madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni June shata 9 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata Shala ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumlu la ngut ai hpang, makam masham hka ja ai lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Yawhan a laika, daw kaba 19, kaji 25 kaw na 34. Dai re ai majaw, hpyen la ni gaw Yesu hte rau jen da ai yan a lagaw ni hpe kayat daw ya ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, dai ni nawku hpung a kanu re ai zawn, anhte yawng a kanu rai nga ai Nu Maria a poi hpe e galaw nga ga ai re. Madu Yesu wudang ntsa kaw nna, ga hkum sanit hpe tsun lai wa sai. Dai ni kasa Yawhan laika hta e, dai ga hkum sanit hta na langai mi rai nga ai, na a nhta hpe yu u, na a nnu hpe yu u, ngu ai ga si ni gaw, grai manu dan ai hte namchyim rawng nga ai. Dai gaw, wudang npu kaw nga nga ai ni kaw na, Nu Maria hte kasa Yawhan hpe tsun shingdaw da ai nan mung rai nga ai. Kasa Yawhan gaw mungkan masha yawng hpe tsun shingdaw ai rai nna, dai masha yawng hpe yu lajang na matu Maria hpe hpyi lajin dat ai, ap tawn da ai lam nan mung re. Bai Madu Yesu gaw wudang ntsa kaw na, na a nhta hpe yu u, ngu nna, mungkan masha yawng hpe ap tawn da ai hpe yu ga, nga yang e, Katolik nawku hpung hta Nu Maria gaw gade ram nan ahkyak madung re ai lam dan dawng nga ai. San pra ai F hpung tsun ai gaw, asi ra yang, hpun gaw sa u, Yesu hpe ra yang, kanu Maria gaw sa u, nga htet da sai mung rai nga ai. Dai majaw, Katolik hpung masha shagu, Maria poi hpe e galaw yang, nawku hpung a hkye la ai labau lam hta, Madu Yesu a nni nhkri yubak lam rai nga ai, wudang lam npawt ndung du hkra, shang lawm gun hpai ai prat, Karai a ra shawng ai lam hpe e hkam sharang ai hte, hkap la chye ai myit, ni htep ra kadawn ai ni hpe e tsawra myit, karum shingtau chye ai myit, Nu Maria hpe teng sha tsawra ai rai yang, shi galaw sa ai mai kaja ai lam ni hpe tatut hkan galaw sa wa ga, ngu na saw shaga n-gun jaw dat mayu nngai law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hka ja ai lamang hpe hkam madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hka ja lamang hta, Wa Shapin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwi pyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 102 kawn, 109 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Nawku hpung kata na, kaga mayak manghkang ni, laika masat 102, hpung masha ni gaw atsang sha tsun ga, Karai a amyu sha ni hta malawng maga rai nga ai, n law ai mayan maga rai nga ai, aya dang da hkrum ai hpung woi ni gaw, shanhte hpe daw jau ai magam hpe galaw nga ma ai. Nawku hpung hta, dai hpung shawa a identity, shanhte kadai re ai ngu ai hte, magam bungli hpe grau grau mu mada wa sai. Anhte hpung masha law law hpe law hkra wa rai n rai tim, kam mai saga ai. Shanhte gaw uhpung uhpawng hte rau bungli galaw ai lam hta myit jung ai. Tsawra daw jau ai bungli ni makam masham tara sharin ya ai. Nawku daw jau ai hte makam masham chyeju kumla ni hpe hkan shadik ai lam ni hta sadi dung ai ni rai ma ai. Maga mi de rai yang, kashin kamun hte n-gun shaja chyeju kumla yan hta npawt gaw ai. Hpung masha ni a lit ndai hpe chye na hkawn hkrang ai gaw, shara hte shara bai n bung nga ai. Shara ra hta gaw, ndai ahkyak ai lit magam a lam hpe hpung masha ni chye na hkra sharin ya ai lam n hkrum ma ai. Kaga shara hkan gaw, shara daw jau ni a shara law mat nna, hpung masha ni nsen shapraw tsun shaga, dawdan lawm na shara hte ahkaw ahkang n jaw hkrum ma ai. Hpung masha law law shanhte galaw lu ai bungli ni hta hkan lawm wa sai rai tim, uhpung uhpawng, mung masa, sup masa ni hta Hkristan manu shadan lam arawn alai ni hkawn shang ai lam hpe n madun ai. Nawku hpung kata na magam lit ni hta sha dun taw nga nna, kabu gara shiga hpe shawa hpawng lai shai wa na lam hta aplai n galaw lu shi nga ga ai. Hpung masha ni makam masham lailen hkrang hpe sharin ya ai hte, kambau bungli magam manu ni, machyoi hpaji chye sai ni hpe sasana galaw na lam gaw, grai dakan ai sagu rem bungli langai mi rai nga ai. Laika masat 103, nawku hpung gaw uhpung uhpawng hpe amyu shayi ni jaw ya lu ai, ahkyak dik hte n lawm n mai lam ni hpe hkap yin la ai. Dai ni gaw shadang lasha ni hta jan nna lu jaw ai zawn, masha kaga ni hkam sha ai hpe chye myit ya ai. Shi hte shi chye ai myit hte kaga dan dawng ai atsam ni rai nga ai. Ga shadawn langai hpe ngai myit dum nngai. Kanu langai mi hku nna laklai ai hku masha ni hpe madun dan lu ai. Amyu shayi ni law law jau ni hpe sasana bungli hta tau ya ai. Masha, uhpung uhpawng ni hte kuntung hku ni hpe lam matsun madun sharin ya ai. Karai Kasang hte seng ai hpaji ni hpe sawn sumru ai lam ni hta shang lawm karum ai lam nnan ni hpe jaw ya ai. Rai tim, nawku hpung hta amyu shayi ni grau shang lawm wa lu na matu, grau dam lada ai ahkaw ahkang lam ni hpe naw hpaw ya ra ga ai. Hpa majaw nga yang, laklai ai hku ningtawn ai amyu shayi ni hpe masha uhpung uhpawng a shadan shaleng ai lam ni hta ra ga ai. Magam bungli ginra ni hta mung, amyu shayi ni a shara hpe hkam daga nga ra ai. Nawku hpung hte uhpung uhpawng hkrang ni hta ahkyak ai lam ni hpe dawdan ra ai setting amyu myu hta ra nga ai. Laika masat 104, la hte numshri shadang, maren sha re ai ngu ai, ngang kang ai hkam la lam hta mahta nna, amyu shayi ni a ahkaw ahkang hpe hkungga ya na matu hpyi ai gaw, atang sha koi kau n lu ai hte yak ai ga san ni hte nawku hpung hpe dakan nga ai. Jau aya hpe lasha ni hpe sha jaw ai lam hta, Hkristu la nnan wa shi a hkum hpe chyoi pra ai hkum hta nawku hpung hpe jaw ya ai ngu ai lam hku nna gaw, ndang kalang hkat na lam n nga ai. Rai tim, dai chyeju kumla ahkaw ahkang hpe daru magam ahkaw ahkang aya hku nna mu mada ai rai yang gaw, teng sha hka bra lam rai wa na re. Anhte matsing da ra ai gaw, chyeju kumla ahkaw ahkang ngu ai shaloi, magam bungli daw she re, shari shadang hte san seng chyoi pra ai lam n rai nga ai. Daw jau ai jau aya gaw, Madu Yesu shi a amyu masha ni hpe daw jau ai hta akyu jashawn ai, jai lang ai ladat langai mi sha rai nga ai. Anhte a shari shadang gaw, kashing kamun chyeju kumla kaw na yu hkrat ai, yawng hkam la lu ai chyeju she rai nga ai. Jau hpe chyeju ningsang yawng a daju madung rai nga ai Yesu hte shabung ai gaw, jau hpe kaga ni yawng a ntsa e shagrau tawn ai n ngu mayu ai. Nawku hpung hta magam bungli ni gaw, masha nkau mi hpe kaga ni hta grau ahkaw ahkang jaw ai ngu ai lachyum n re. Kaja wa nga yang, amyu shayi langai rai nga ai Maria gaw, shara daw hta grau ahkyak nga ai. Daw jau aya rai nga ai jau aya hpe tsang madang hku sawn la ga ai rai tim, dai gaw Hkristu a hkumhkrang malawm ni yawng chyoi pra san seng wa na matu lajang da sai rai nga ai. De a zaw shing n rai, ka-ang gaw domination hku nna chye madat ai ahkaw ahkang n rai nga ai. Chyeju dum hkungga, chyoi pra ai hkum hpe nawng ya na ahkaw ahkang she rai nga ai. Authority a npawt rai nga ai. Galoi mung Karai Kasang a amyu masha ni hpe daw jau na matu re. Ndai lam gaw, hpung up ni hte garai hpaji ninghkring ni a matu grai kaba ai dakan lam langai rai nga ai. Nawku hpung sak hkrung lam jut shagu a dawdan ra ai lam ni hta amyu shayi ni shang lawm lu ai. Byin mai ai shara ni grau hpring tsup ai hku mu la ai ni rai ma ai. Laika masat 105, nawku hpung a htung hte maren hpaw ninghtan da ai ramma sasana mung, uhpung uhpawng hta lai shai mat wa ai lam ni e ahtu hkra ai hpe hkam sha ra nga ai. Shanhte a myit tsang ra kadawn ai lam ni, manghkang ni hte ahtu hkra machyi hkrum ai lam ni a matu, mahtai ni hpe shawoi na gawda hkrang ni hku nna n lu la ma ai. Anhte myit su sai ni mung, shanhte hpe myit galu ai hte madat na, shanhte a myit ningsang ni hte hpyi shawn ai lam ni hpe sharawng hkap la na, shanhte chye na ai ga ni hte shanhte hpe tsun shaga matut mahkai na matu yak dum ma ai. Ndai lam ni a majaw mung, hpaji hparat lam hta myit mada da ai hte maren mahtai kaja n lu la ga ai. Ramma malawng maga lawm nna, hpaw ninghtan ai, ya ten hta pru wa ai, rau jawm galaw ai, uhpung uhpawng ni hte shamu shamawt ai lam ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi e woi len ai rai nga ai hpe mu mada ga ai. Dai Wenyi gaw, ramma ni myit mada ai lam hpe lu la na matu, masat kumla nnan ni hpe shapraw ya ai, grau sung ai wenyi sak hkrung lam hpe sawk tam ai, shada da seng ai hpe mung grau hkam sha shangun ai, ra ai lam langai naw nga nga ai. Dai gaw, ndai ramma shamu shamawt hpung ni hku nna, nawku hpung ting a sagu rem bungli galaw shakut ai hta sharawng shara shang lawm ai lam rai nga ai. Laika masat 106, ramma ni hpang de shani sa na matu aten shagu loi ai gaw n rai timung, lam lahkawng hta gaw rawt jat ai hpe mu ga ai. Hpung shawa hpawng ting gaw sasana bungli galaw na matu shaga la hkrum sai hte maren, ramma ni hpe hpaji sharin ya na, ramma ni hku nna ningbaw ningla shara hta lawan ladan lit la chye na ahkyak ai ngu ai hpe dum hprang wa sai. Anhte mu mada ging ai gaw, daw jau ap nawng lam hta ning ra wa ai hte kanawn mazum ai lam hta manghkang nga ai rai tim, ramma law law wa mungkan a manghkang ni a man e yawng hkrum ai bandung hpe da nna, shamu shamawt ap nawng bungli ni hpe shachyen galaw nga ma ai. Nkau mi shanhte a shara daw sasana kata hta e kaga shara hkan na nawku hpung ap nawng bungli ni hte sasana initiatives galaw nga ma ai. Ramma ni hpe lam ntsa na mungga hkaw ai ni hku nna mu mada ai gaw, gade wa tsawm la nga hka? Yesu hpe kabu gara let lam shagu ntsa de mare ban sa shara shagu hte e mungkan jut shagu de woi sa ma ai. Laika masat 107, shara law law hta Karai Kasang a magam gun na shaga la hkrum ai mung grai taw wa ai, yawm wa sai. Dai gaw, uhpung uhpawng ni hta hka bra wa lu ai kasa tai na sharawng ai myit n nga wa nna, myit lawm katu ai hte gang shani la ai atsam hpe shakrang kau ai a apu asi rai nga ai. Hkristu hpe kaga masha ni hpang de woi sa mayu ai hpe sharawng ai myit hte mayu ai myit nga ai shara hta, Karai Kasang a magam gun mayu ai, jet ai, shaga la ai lam mung, rawt jat, law htam wa na sha rai nga ai. Jau ni ap nawng ai lam n nga, kabu awlaw ai lam n nga ai jau ginwang ni hta pyi, hpung shawa kata hta hpunau tsawra kanawn mazum ai hte favor nga ai rai yang, Karai Kasang hpe daw jau na hte, kabu gara mungga hpe hkaw tsun na matu, tinang a hkum hpe kup tsup ai hku ap nawng mayu ai myit hpe, ramma ni a kraw hta jasu sharawt ya lu nga ai. Lama wa dai zawn su hprang ai nawku hpung hku nna shaga la ai lam lu la na matu, n sim n sa akyu hpyi ai hte, ramma ni hpe mung n hkrit n kang shadut ya lu ai rai yang, dai lam grau mai byin nga ai. Maga mi de shaga la hkrum ai n law nga ai ten hta, jau dai jawng sa mayu ai ni hpe lata ai masa hta sadi ra ai lam hpe mung grau dum chye wa saga ai. Jau dai jawng ni mung myit jasu sharawt ai hpa lam hpe galaw ai rai tim, hkam daga nga ai shimlum lam, shing n rai, ahkaw ahkang hte shinggyim arawng aya, shing n rai, sup masa nga mu nga mai lam ni hpe myit mada nna sha sa ai jawng ma ni hpe n mai hkap la ai. Laika masat 108, lahta de ngai tsun lai wa sai hte maren, tsep kawp, tsi shamai lam hpe n jaw nngai. Wuhpung wuhpawng hpe ngai saw nngai gaw, shanhte hte htingbu dingbyen ni hkrum katut na, dakan lam ni hta mahta nna, ndai mu mada ai lam ni hpe jahkum tsup mat wa na matu rai nga ai. Ngai myit mada ai lam gaw, dai hku hkan galaw ai a marang e, aten ladaw ni a kumla ni hpe chye hti chye ka, chye hti hkra shakut ga ai rai yang gaw, naw kaji ai ni hte kaba sai ni hpe madat ai hta akyu rawng na re. Lahkawng yan gaw masha shagu a myit mada shara npawt rai nga ma ai. Asak hkrung sai ni gaw matsing ninghting hte mahkrum madup hpaji byeng ya jaw ya nna, lai sai ten ni hta shut yu sai lam ni hpe mana zawn bai n kahtap shut na matu shadum ya ai. Ramma ni gaw dai ni na ten hta asak n jaw lu ai gaw, dai hkrang ni hte htunglai ni hta n noi nga ai, nta marit ai lam n nga ai sha, nnan rai nga ai hte grau dam lada ai myit mada lam de saw shaga hkrum nga ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw shinggyim masha ni hpe dingtawng nnan de madun ya nna, anhte a du na prat hpe hpaw ya ai. Laika masat 109, dakan ai lam ni gaw tawt lai kau na matu nga ai rai nga ai. Tatut shadik ai ni rai ga, rai tim, anhte a kabu gara ai, magraw grang ai hte myit mada lam ni hte hpring nga ai ap nawng ai lam hpe n shamat kau ga, anhte kaw na sasana n-gun lagaw hpe kashun la kau ya n hkam ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Pa Jau Aseng Muklung shara ningjawn Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang Mugawng Tau Aseng Namsheng mare law lahkawng kaw bai shi nu nga nna, kampau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe tinang rau ai ahkying aten ni hta hkap hpaw madat hpaji la nga ai nu wa myit su kahpu kanau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja rai nga mu ga matu, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai. Saint Teresa Group hpe hpaw nhtan let asak kaba ai wa sara daw ni, wa jau ni marai matsat hpe tinang dang lu ai made mi, karum madi shadaw ya nga ai hpe mu lu na lu ai majaw, grai yu n-gun lu ai, myit pyaw myit dik lu nngai. Ndai sara daw jau ni marai matsat gaw, wa sara daw Francis Dawtang, Myitkyina sasana hkring sa hte, wa sara daw Philip Sakhong, Lashu sasana hkring sa, wa jau Paul Zau Sam, Lashu sasana, wa jau Joseph Labang Tu, Mainhkawng, wa jau Joseph Gaw Lu Gam, Nba Pa, wa jau John Dashi Naw Lawn, Myitkyina, wa jau Gregory Lazum Naw Jin, Myitkyina sasana, wa jau Patrick Ulaw Naw Awng, Myitkyina sasana kaw na ni rai nga ma ai. Machyu nna anhte n chye ai asak kaba sai sara daw jau ni nga nga yang mung, hpaji jaw madi madun la marit, karum jaw karum ya mayu ai, shawang tsawra myit rawng ai ni mung, machup mahkai wa marit ngu shana dat mayu ai. Karai Kasang magam gun nga ai ni hpe anhte lu ai hpe tsawra myit hte sha pyi n lu karum ya yang, jau ni sara daw ni gaw yi sun hkauna hpaga yungga galaw ai ni n re ai majaw, lu lawm ai made mung, madi shadaw ya nga ga ngu, shadum shana dat lu nngai. Lama wa, machup mahkai mayu ai ni nga ai rai yang, WeChat ID, myit su sai, 2244, laika hkum kaji ai hku, dingyang ka bang nna, machup mahkai wa marit ngu shana dat lu nngai. Ndai zawn, group hpe hpaw nhtan ya sai, mama doi ra hpe mung chyeju dum ai hte, group hpe woi awn nga ai, sara num Teresa Myittung Sengpu hte, group kaja alu sak jaw nga ai malawm ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai lam, chyeju dum ga tsun shana dat ai hte, machyu nna mung, myit daw myit hten ai lam n nga, matut shakut ap nawng sa wa lu mu ga ngu, shadum n-gun jaw dat ai. Shawng de Zaubu mare kaw nga lai wa na, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi mung shawng nnan, hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsawra hkungga ai kanu kawa kahpu kanau ni yawng hpe tsun shadum yu nngai. Yinam ta du wa sai re majaw, hkam kaja lam sadi let, magam bungli galaw ai chyen hta rai tim, tinang hkum tinang sadi sahka let hkawm sa wa ga ngu tsun shadum dat ai. Manmaw Kuku Daw Lawk Pak Kung mare kaw nga lai wa na, ya shawng lam shara mi de du taw nga ai Teresa Marip Htang San gaw, ya jen kawsi hpang gara hkrum sha let, Manmaw Muklung myu hpe hpyen gumshem ni a laja kaw nna kashun la na matu, shakut shaja nga ai, tsawra hkungga ai, myit rum, Wunpawng manaw manang, share ninghkri ni yawng, ngai pu ba kawsi hpang gara hkrum ai zawn, nanhte manang ni mung hkam jan lu u ga, akyu hpyi karum nga ai hte, myit daw myit hten ai lam n hkrum u ga, pang jawm ahkaw ahkang lu la hkra naw, rau sha jawm shakut ga ngu n-gun jaw dat ai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu yawng hpe akyu hpyi shakram dat ai. Ya machyu nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shadang, Hpawrela Tawng shingwi shapyaw da ai Bumga hte Ngai ngu ai shingwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shingwi shapyaw ya na ga ai law. Kata jau ginwang Naba mare kaw nga ai salang Joseph Jangma Htoi wa gaw, Wa Jau Paul Hkun Shin Awng, matut nna mung mai kaja wa ai hte sasana magam lam hta grau grau shakut shaja gun hpai wa lu nga u ga, Wa Jau Labang Tu, Wa Jau Gaw Lu Gam, Wa Jau Lahpai Naw Ring, Wa Jau Jangma Tu Shan, Wa Jau Nhkum Naw Awng, Wa Jau Robert Hpau Yam La Wam, Wa Jau Jangma Awng Li ni yawng a matu mung laksan hkap madat la lu ga matu hpyi shawn let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya, Mangshi San Htai Shang kaw dut taw nga ai jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, anhte a dai daw buga, munggu buga, Loi Jung mare kaw shanu nga ai makyin jinghku ni hte, ngai a tsawra dagai chyinghkai wa salang daw shi Yawng Naw hpe, ngai du nga ai shara kaw nna grai marit myit dum let, jinghku jingyu ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, myit dum kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung jau aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta shawng lam majan ba hta gasat hkawm sa nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang galoi mung sin ai lamu kasa ni bausin makawp maga ya nga u ga, anhte a mungdan mung alawan sha ngwipyaw simsa shimlum wa lu ga matu laksan kyu hpyi let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing jau aseng, San Luka lana sara ninghtawn Hpalem mare hta shanu nga ai Cecilia Marawn Hkawn Nau gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju hpe shakawn ai, ari magam gun ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang bausin kawp maga ya u ga, kyu hpyi ya dat let, ya ten hta myu sha ni a matu shawng lam hta ja ja shagu shaja let, machyi makaw hkrum let, tsi rung tsi gawk shagu hta sasi hkam la nga ai, share ninghkring ni marai hkum shagu a ntsa Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai hte alawan sha mai tsai hkam ja wa lu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung jau ginwang, Nhkawng Pa mare, Hpyen Yen Lawk 6 kaw shanu nga ai, Jan Elizabeth Nmaw Hka Jang ai gaw, San Pita nawku jawng kaw nga ai ginwa up, Wa Jau John Lahtaw Zau Doi, Wa Jau Paul Labang Naw Ja hte Wa Jau Michael Lazum Lung wa ni hpe chyeju dum let myit dum kyu hpyi ya dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bum ga hte ngai ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Chyen chyen sha nang sa sum na i hpawk je, shai kawng bung hpe shai hkram da, myu mare kaba de sa sana nga. Na pra sawm htap na lam she re majaw, n ja htim nang hpe n hkung gwi ai. Myu mare kaba de nang du ai ten hta, kaja sa di let nga u yaw, hkalem hkalau law ai dai shara. Magyi makaw mashang kau mi a lapran, lam shi shang mi shut na sa ai. Oh, nang hpe n ja mi sa ngai, shingtawng shadut hkat ra ai, shanhte lapran hta. Nang myit hkyi n pyaw yang, kalang ta bai wa yaw, oh, bum ga de nang marit wa yang, ngai hpe mung nang htum yaw, bum ga hte ngai hpe hkum malap kau yaw. Chyen chyen sha nang sa sana i hpawk je, shai kawng bum hpe shai hkram da, myu mare kaba de sa sana nga. Na pra sawm htap na lam she re majaw, n ja htim nang hpe n hkung gwi ai. Oh, nang hpe n ja mi sa ngai, shingtawng shadut hte lapran hta. Nang myit hkyi n pyaw yang, kalang ta mai wa yaw, bum ga de nang marit wa yang, ngai hpe mung nang dum yaw, bum ga hte ngai hpe hkum malap kau yaw, nang hpe nta mi sa ngai, shingtawng shadut hkan ra ai shanhte lapran hta. Nang myit hkyi n pyaw yang, kalang ta mai wa yaw, bum ga de nang marit wa yang, ngai hpe mung nang dum yaw, bum ga hte ngai hpe hkum malap kau yaw, bum ga hte ngai hpe hkum malap kau yaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.